Prezidente Repúblika deklara evakua vítima inséndiu karantina Tasi Tolu ba Aitarak Laran la'ós hadau podér, maibé atende nesesidade urjente. Hatán ba preokupasaun husi autoridade munisípiu Dili nian ne'ebé hateten, Xefe Estadu ho líder nasionál Xanana Gusmão minimiza servisu autoridade munisípiu Dili hodi muda vítima inséndiu karantina Tasi Tolu ba iha Aitarak Laran, Xefe Estadu hateten la'ós atu hadau podér husi autoridade munisípiu Dili nian, maibé tuir informasaun ne'ebé Xefe Estadu rasik simu husi gabinete sosiedade sivíl presiza fó atendimentu urjente ba vítima hirak ne'e hodi bele rezolve sira-nia problema kona-ba hela fatin. Ha'u bá de'it tanba señór Tomás Cabral bolu ha'u, informa, ha'u bá fatin hotu-hotu ne'ebé iha vítimas, i ha'u la hatene buat ida kona-ba sira bá hela iha ne'ebé, hela iha ne'ebé, ha'u la iha problema. Sira konsidera katak prezidente hadau podér husi governu ida? Ne'e ha'u hanoin, ita mak hatete, ha'u la rona prezidente munisípiu hatete ida-ne'e, se calhar ita maka hatete ne'e, ha'u nein hatene sira atu lori ba prezidénsia Palásiu Nicolau Lobato nia kotuk. Ha'u nein hatene ida-ne'e. Inséndiu iha karantina aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili ne'e, akontese iha kinta semana kotuk, mais ou menus tuku 7 kalan, hodi rezulta komunidade uma-kain 50 nia uma no sasán uma laran hetan estragus totál. João Bosco Dias, Benvinda Ximenes, GMN.